Dwy blaned yn rhwym i'w cylchau, chlywa nhw mo'i gilydd fyth. Dwi di licio fo'r sir rwan, tua 2 flynedd a deud y gwir. Dwi'n ni'n beth o amdano fo sy'n fy nenu fi ato fo. Dio ddim yn union beth sy'n ni fel arfer yn mynd am de. Dim i ddeud bod o ddim yn ddel, mae o'n rili ddel. Mae gen efo ffordd o fod, y ffordd mae o'n gallu siarad efo chdi a neud i chdi deimlo fel bod na ddim byd arall o bwys. Dim ond y geiria, y sgwrsio sy'n llenwi'r gwacder rhyngtha chdi a fo. Mae o'n glyfar. Neith o sbio na chdi, i fyw dy lygad di, plannu i lygad glas yn ddwfn i berfeddion dy lygad di. Mae o'n neud i chdi deimlo noeth bron, yn feddyliol, ti'n gwybod? Fel tasa fo'n gallu gweld dy holl feddyliau di. Fel tasa fo'n dy ddeall di. Ond mae o fel na efo pawb, ma' siŵr. S'na'm byd gwahanol amdana fi. Ma' 'na rwbath gwahanol amdani hi. Mae hi'n rhyw fath o hawlio dy sylw di, ond dim mewn ffordd hunanol. A deud y gwir, dwi'm yn meddwl bod hi'n gwybod bod hi'n neud o. Ti'n gallu deud o'i cherddediad hi a'r ffordd mae hi'n dal i hyn, bod ganddi hyder gwylaidd, a bod barn pobl arall ohoni prin yn cyfarch ei chlustia hi. Dwi'n licio hynna. Mae fel tasai phersonoliaeth cariadus a thyner yn tywynu o'i chrombil, a'i gwen ddireidus hi'n rhagflas o'i chwerthyniad heintus. Ei llygad. Maen nhw'n groesawgar, yn gefnfor o brofiadau a theimladau sy'n dyfnhau ddydd ar ôl dydd. Mae 'na rhyw dinc o ddyrygioni'n perthyn iddi fyd. Ei chorff. Ei chorff diwyesol yn herio, yn mynnu sylw'r hogia i gyd. Tua 2 flynedd yn ôl, nath hi fyny'n sylw i gynta. Dwi di licio hi ers hynna. Mae'r ddau'n dal i chwerthin cyn i dawelwch ddod rhyngddynt unwaith eto. Maen nhw'n rhannu edrychiad. Mae'n amlwg bod y ddau'n rhannu yr un ysfa. Yr ysfa i jyst bod yng nghwmni ei gilydd, i rhannu meddyliau teimladau fo'i gilydd. Bod yn agos. Daw ton o gydnabyddiaeth dros y ddau wrth i'r gwacder rhwng ei llygaid lenwi a llith o deimladau ac emosiynau, ac am eiliad, camar ddau'r dyfodol, a chant gipolwg o botensial blodeuog ddi-ffin eu perthynas, petai nhw ond yn cyfadda eu teimladau. Daw sgrech un donog y gloch i gipio'r ddau yn ôl i'r foment, wrth i'r disgyblion o'i hamgylch ddechrau cynoni a chychwyn i'w gwersi. Celu wna dewder y ddau unwaith eto wrth ffarwelio. Well i mi fynd. Welai di.